أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, баркулаха нужеда росулъ араб цоги цӀияб мажгит, цоги Аллагьасул рукъ, цоги гӀибадаталъул рукъ, цоги бусурбаби данде гьабулеб, бусурбаби цоцазда рихьулеб, бусурбаби цинги жаниб данделъулеб цӀияб гьабураб мажгит. Аллагьас тавфикъ кьеги, гьелъухъ Аллагьас нилъее гьединал гӀатӀилъабиги, гьединал ресги кьуралъухъ гьелда рекъараб мустахӀикъаб шукру гьабизе. Диналъул вацал, жакъа нилъеца хӀисаб гьабе, щибаб Аллагьасул нилъее кьураб нигӀмат, кинабниги нигӀмат, гъолъухъ нилъеда шукру гьабизе тӀадаб букӀун. Щибалъул жинди-жиндир хасаб шукруги букӀун. АлхӀамдулиллагь, гьеб мацӀалъ аби, гьеб буго шукруялъул бищун бигьаяб, бищун гӀодобегӀанаб къадар. Гьедин тӀаса кколеб кинаб жо букӀунаро. Аллагьас Къуръаналда абулеб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Гьеб къоялъ, къиямасеб къоялъ нужеда гьикъизего бугила عن النعيم, нужее кьураб нигӀматалдасайилан, нигӀматалдаса. Нилъеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал, нилъеда гьикъичӀого Аллагьас толараб жо букӀин бичӀчӀизе ккола нилъеда, нилъее кьураб нигӀматал. ЖакъагӀан нилъеда тӀаде гӀемер, жакъагӀан гӀемерал нигӀматал тӀаде чвахулеб Аллагьасул рахӀматал, Аллагьасул гӀатӀилъаби нилъеда биччан тараб заман гӀемер цебе букӀун батиларо. Хал гьабеха нилъер жанир ругел рукъзалги, хал гьабе гьединго нилъеца къачӀалел ругел мажгитазулги, ретӀун бугеб ратӀлилги, рекӀун бугеб техникаги, кинабниги жо нилъее Аллагьас бигьалъи кьун буго. Диналъул рахъалъанги Аллагьас нилъее, алхӀамдулиллагь, тӀаса букӀараб зулмуги нахъе босун гӀатӀилъи кьун буго. Гъолда рекъараб шукру нилъеца гьабизе ккола, диналъул вацал. Шукру гьабичӀунани, Аллагьас гъоб нахъе босизе рес буго. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. Нужеца шукру гьабунани, لأزيدنكم, дица нужеда цӀикӀкӀине гьабизе гьабилила. ЦӀикӀкӀине гьабичӀого теларин абун. Нилъее кьураб нигӀматха, кинаб бугони нигӀмат, черхалъул сахлъиялдасан байбихьун, кинабниги Аллагьас кьураб нигӀмат, гьелъухъ шукру гьабунани, гьелъие цинги тӀаде цӀикӀкӀине гьабичӀого тезе теларин абун. Нилъее кӀудияб нигӀматалдасан гьеб кколаха, диналъул вацал, гьаб дин гьабизе нилъее рес букӀин. Нилъеда кӀочон тун гьечӀо букӀараб къварилъи. Гьанже нилъеда кӀочон тезе бегьуларо, бичӀчӀизе ккола, бихьизе ккола бачӀун буго бигьалъи. Гьелъухъ шукру гьабунани дагьабги тӀаде бачӀинабилан абулеб Аллагьас. Гъолъ кьола, диналъул вацал, шукру гьабичӀони нахъеги босизе рес бугин абураб жо. Гьелъ, диналъул вацал, дун мадрасалъул чагӀи хӀисабалда дие бокьун букӀана нужеда абизе бицине гьаб гӀелму тӀалаб гьабиялъул хӀакъалъулъ. ХӀисаб гьабеха, диналъул вацал, гьаб дица бицараб нилъер материальный рахъ, нилъер бугеб рукъзал, нилъер бугеб рукъ, бугеб санагӀат, умумузул букӀинчӀеб, бугеб рахӀат, бугеб кинаб жо рекъезабун буха. Ва амма нилъер диналъул рахъалъан, диналъул лъаялъул рахъалъан бугеб нахъе ккей. ГьабсагӀаталда жаниб росулъ чанго мадрасаги бугеб, чанго мажгитги бугеб, ва цинги щиб росулъ, масала, магӀалим, малъичиги бугелда, алхӀамги, аттахӀияту, какил арканал, шурутӀал лъаларев чи вукӀин нилъер гьеб кӀудияб такъсир кколарищ, диналъул вацал? Балагь кколаха. Гьебищ нилъер шукру букӀунеб? Гьеб жо хӀакъикъаталда шукру кколароха. Умумуца гьабулеб шукру. ЧӀахӀиял чагӀаца росулъ вукӀине бегьиларо кӀудияв чи, цониги гьеб жо лъаларев, балугъ-гӀакъилав чи вукӀине бегьиларо. ТӀоцебе байбихьани гьелдасан. Гьеб нилъер жакъа гьеб шукру тӀубалечӀо Аллагьасул. Аллагьас гьикъизе бугин: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Нужеда нужее кьураб нигӀматазул гьикъизе буго, гьикъичӀого тезечӀин абулеб буго, нилъеца гъолъул тӀалаб гьабулечӀоха. Какги, кӀалги малъизе балагьиха бугеб регӀи. Херал чагӀазе, чӀахӀиял чагӀазе пенсия чӀезабун буго. Цогиязе заман буго, сахлъи буго, регӀел буго, нилъерго кӀвар гьечӀого буха. ТӀадегӀан Аллагьас кьураб нигӀмат нигӀматлъун бихьичӀого буго. Гьелда хадубги, нилъер хадусел гӀумру бачӀунеб гӀел буго, диналъул вацал, гӀемерал васал-ясал Аллагьас нилъее тӀаде рагъ гьечӀо, къварилъи гьечӀо, унтаби гьечӀо, гьадин Аллагьас нилъее цере тун буго нилъер лъимал. Гъозие лъикӀлъи нилъее бокьунищ гьечӀеб? ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго: «الدين النصيحة», дин бугила насихӀат. РакӀ-ракӀалъ чиясе, цо ракӀ-ракӀалъ гьабулеб жо букӀуна дин. Данде суал кьун мехалъ, лъие бугин, абун буго Аллагьасеги, Аллагьасул тӀехьалъеги, аварагзабазеги, жидер бусурбабазда тӀад тарал имамзабазеги, жидер гӀаммаб халкъалъеги. Щивав бусурманчиясе, цогияв бусурманчиясе лъикӀлъи бокьизе ккола. РакӀ-ракӀалъ гьабулеб жо букӀин ккола динха. Эбел бищунго гьеб ракӀ-ракӀалъ лъикӀлъи бокьизе ккола чагӀи гьечӀищ эбел-инсуе лъимал. Лъималазе лъикӀлъи бокьизе ккеларищ эбел-инсуе? Нилъеца гъоб лъикӀлъи бокьин абураб жо, диналъул вацал, гӀажаибги бичӀчӀулеб буха. Нилъеца гъол росулъ жанир гӀолел гӀолохъаби, гӀуначӀинаб ясал-васал. Гьагъазда исламалъул аслиял жалгӀаги малъичӀогун, арканал, исламалъул арканалгӀаги тӀуразаричӀогун, букӀине кколеб хӀалалда гъущеца как базе, кӀал кквезе, гӀибадат гьабизе гьагъаб жо малъичӀогун, битӀараб нухде тӀоричӀогун тей, гъол лъималазе лъикӀлъи бокьищ кколеб? Нилъеца гъозда хирияв ретӀел ретӀунин абун, хири-хириял чӀухӀа-чӀухӀарал цӀалул заведениялъе рочӀизарин абураб жойищ лъикӀлъи, ялъунани гьагъазда абадияв рокъов гъов витӀун кколеб жо малъийищ лъикӀлъи? Гьагъаб жо къваригӀун буго нилъеда бичӀчӀизеха. ХӀакъикъаталда жиндир лъимадул ракӀун тарай инсуца, эбелалъ, гъосда школалда малъулеб заманалда цадахъ байбихьизе ккола гӀелму малъизе. Гъосда малъизе ккола гӀурус алиф лъараб къоялъ нахъе гъосда лъазе ккола, гӀурус алфавит лъараб къоялъ нахъе гъосда лъазе ккола алиф. Гъосда цадахъ лъазе ккола гъосда как базеги. 10 сон бараб малъизе тӀадаб буго нилъеда как. 10 сон бараб как танани, лъималаз тамихӀал цӀазе ккола. Гъоб жо нилъее, гъоб жо буго хӀакъикъаталда гъозие лъикӀлъи бокьун. Гъолдаса нилъ тохлъизе бегьуларо, диналъул вацал. Гьеб гӀелму цӀали, гьеб буго Аллагьас бищун бецараб, инсанасул бищун лъикӀаб пишабазулъ цояблъун буго гӀалим вукӀин. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи бокьараб мехалъ, гьев чиясе Аллагьас диналда жаниб бичӀчӀи кьолеб гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго. Аллагьасе лъикӀлъи бокьун букӀуна цо чиясе гьагъав чи гӀелмуялда вуссараб мехалъ. Гьелъул магӀна гьеб ккола. Аллагьас цинги гьабун буго гӀалимчи, жо бичӀчӀарав чи, жо лъалев чи Аллагьас гьавун вуго, кинабниги рухӀ чӀаголъиялъ, кинабниги ралъдалъуги чвахӀалъисан жиндие истигъфар, я БетӀергьан, гьав чиясда тӀаса лъугьайилан гьарулел гӀалимчияс. ГӀелму цӀалулев мутагӀиласда, Аллагьасул аварагасул хӀадис буго, мутагӀиласда гъоркь малаикзабаца куркьу тӀамун рукӀунел гьагъасе нух биялъелъе. ХӀисаб бихьа, диналъул вацал, гьагъадин хираяб, гьечӀого гӀолареб, нилъ алжаналде ине ккана, нилъее нух малъизе нилъее гӀолареб жо буго гӀелму. Гьеб гӀолареб, гьечӀого нилъ тӀуралареб жо буго гьеб гӀелму. Ибн ХӀажарас хъвалеб буго, инсанасе такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи, Аллагьасукьа вуссин такъва бицун бакӀалда, гьас абулеб буго, такъва букӀине рес букӀунарила жо бичӀчӀуларев, гӀелму гьечӀев чиясул, ва къокъасарав жагьил чиясул букӀин ккола такъва лъугьунарилан. Гьеб такъва буго, ва бицун нилъеца бицун тӀарикъаталъул, тасаввуфалъул, гьагъалъул мурад буго такъва, Аллагьил абураб кӀердагӀи эрлъин, гъоб жо хӀакъикъаталда лъугьунарила гӀелму жиндир лъечӀев чиясулилан хъвалеб Ибн ХӀажарас. Диналъул вацал, гьеб дагьаб гьаб жо гуро, хӀисаб гьабеха жакъа бугеб бигьалъиялъул. ГьадигӀан росулъ жаниб мадрасаби, росулъ жаниб лъикӀа-лъикӀал гӀалимзаби, хасго нужер росулъ лъикӀал гӀалимзаби. Босе, диналъул вацал, пайда гьабе Аллагьас кьураб нигӀматалъухъ шукру. Гьел росулъ гурел районалда кагаби, нижердуба, рокьалъ рачӀайин хӀадурун бугоха, кваназе жоги чӀезабун буго Аллагьас лъе. Реги рахъин бакӀи чӀезабун буго. Диналъул вацал, тӀалаб гьабе гӀелму. Гьелдалъун буго хвасарлъи, гьелдалъун буго талихӀ, гьелдалъун буго дунияв ахирав рохел. Щибав чи, нилъеда бичӀчӀизе ккола, якъин нилъее лъалеб жо буго гъов, амма рогъо-рогъоласан. Нилъ кинабниги тӀаде рахъун руго цо къоялъ. Данде гьарула цо бакӀалда, бечедав, мискинав, сахав, унтарав, кинав цо къоялъ данде гьарулго. Гъо бакӀалда батулеб жо, нилъеегоги батулеб, нилъедаги малъулев чи, нилъер рокъоса къватӀив вачӀинаса кӀудияб жо щиб букӀинеб? Гьеб жо бачӀинеб рес жакъа гьадин кутакалда кида букӀараб? Гьеб жоялдаса мунфагӀат нилъеца босулеб гьечӀо гуцаха. Нилъеца лъимал ралазарула, диналъул аслияб жоги малъичӀогун эхере. РочӀизарула цӀализе. Гьаб, жакъаби гьаб питна буго, студентал гурищ ине руго рохьоре. Щай гъол унел руго, щайго эбел-инсуца хӀакъикъиябги мекъабги жо малъичӀогун, дин щибали малъичӀогун, гъочиясда эбел-эменги къосарав вукӀун вуго, хутӀарав къосарав вукӀун вуго, гьале жо вацӀцӀадщин кколеб буха. Уста гъоб гуро жай жо, уста гӀайб гьечӀо щибниги. Нилъеда буго гӀайб. Эбел-инсуда буго гӀайб. Малъе, диналъул вацал. Жо малъе лъималазул, жо бичӀчӀизабе, нужеда лъалеб батичӀунани, лъалезухъе ритӀе. ГьечӀелъул щибниги жо. Гъоб бакӀ буго цӀакъ хӀинкъи бугеб бакӀ. РочӀизарулин абулев вукӀанин, гьал кидагӀида рочӀизарулев вукӀанин жо, жужахӀалъул цӀадаре гурищ рочӀизарулев вукӀун вугилан абун буго цо гӀалимчияс гъоба бугеб, гъо студентазул гӀумру бихьараб мехалъ. Гъове ине ккола, жо чиясе жо лъазе ккола. Амма гъове иналде сверун гъосда къолден бугони диналъул, гъосе щибниги зарал гьабуларо. Гъолда релълъараб цогидал гӀемерал мунфагӀатал жанир ругеб. Цинги, жинасан нилъер хвасарлъи буго жо буго, диналъул вацал, гӀилму цӀали. Цинги, гӀилму цӀалиги кӀиба-кӀиба буго, ватӀа щуго анлъу, анкьу цомалъ цӀализе гьечӀониги, гьеб буго бищун лъикӀаб къагӀида. Гьеб гьечӀониги, гӀилмул хӀал, жинда лъалеб, жинде къварагӀунеб, дандчӀвалеб жо, какалъул, кӀалалъул, исламалъул, цогидаласа дандчӀвалел жалазда рукъа-бахъинагӀаги чиясда малъизе жакъа рес гьечӀищ гьечӀо, росуги почти батлари ккола. Цинги, гьеб жоялъул пикру гьабизе ккола, диналъул вацал, илда тӀад хӀалтӀизе нилъер тӀадаб буго, гьаб мажгит гӀатӀидабун, мадрасаби гӀатӀидарун, хинарун, кӀодо гьарун, гъоб гуро диналъул аслияб жо. Гъобги буго кӀвар жо, гъолдасан кӀвараб бугеб буго гъо жаниб хӀалтӀи букӀин. Жаниб хӀалтӀи букӀиналде нилъее гӀадин рес бугеб заман гьечӀо, гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги, цо бицун гӀемер бицун пайда гьечӀо, Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьеб къиямасеб къоялъ нилъее пайда бугеб, нилъее батулеб жо гьабизе. Аллагьас Къуръан абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها». Къиямасеб къоялъ цебе лъезе бугила кагъат. Щивас жиндир хъвараб кагъат, щиб дуца гьабураб жо, гьале гьаб жо гьабуна, гьаб лъикӀа, гьаб квеша, кинабго цебе лъезе бугила. Дуда рихьизе ругила, Аллагьас абулеб, дуда рихьизе ругила доб квешаб гӀамалда кколарел гӀадамал рихха-хочулъун ва гьаб щибгӀан кутакаб кагъат гьаб, я гьитӀинаб, я кӀудияб гӀамал тун гьечӀин гьаниб жаниб хъвачӀогилан. Гьединаб къо цебе бугелъул, диналъул вацал, гьелде хӀадуризе, гьелде рачунеб нух Аллагьас гвангъизабизе нилъее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.